Runnig rí Sasana Richard III sinna an fear a fúlú Smise Jimord is troí turas mé ngáile tá sé magnólacht na Galway Trails.ie an Idirlín. Is troí turas mar dúirt mé ngáile agus téanam turas as béirle gná ach uanta scatí tá éanamh turas a scailge dhéanamh agus tá an seirbhís sin á turas go mo chumá. Tá do chuoineh gur char status gáceanga í Gaillimh ó 2009 agus sin an táhachtach am gnólacht mar tá seirbhís gaeilge ar fáil weimse agus is sé táhachtach mar is troí turas mé ag tar seirbhís gaeilge ag chathair go an status úd eici. Tá cartaí gnógam gáceangach, tá QR posters na shopí agsúla tar timp tá sí gáceangach. Tá nasc ar na QR poster úd, tá nasc go podcréile as gaeilge freisin ar Suíomh Gréasáin. Tá mo Suíomh Gréasáin gáceangach freisin idir Canlínti, Teidir na Nathanaí agus ábhar freisin ar Suíomh Gréasáin.